Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Puedes ir viendo mis videos y así ir mejorando tu aprendizaje. Moõpa oĩ nde mbo'ehára? Moõpa oĩ nde mbo'ehára? Dónde está tu profesor o profesora? Mba'épa rejapo? Mba'épa rejapo? Qué haces? Repuraheisépa chéve? Repuraheisépa chéve? Quieres cantarme? Rejerokýtapa che ndive? Rejerokýtapa che ndive? Vas a bailar conmigo? Remopotĩmapa nde koty? Remopotĩmapa nde koty? Ya limpiaste tu habitación o tu pieza? Mba'éichapa héra nde irũ? Mba'éichapa héra nde irũ? Cómo se llama tu amigo? Che añoty yvoty. Che añoty yvoty. Yo planto flores. Mba'épa reñoty nde korapýpe? Mba'épa reñoty nde korapýpe? Qué plantas en tu patio? Ñañotyva'erã yvyra. Ñañotyva'erã yvyra. Debemos de plantar árboles. Muy pronto estaré alzando más video. Espero que me sigan en mi canal de YouTube. Aguyje.